sporttv.is með Mílu. Míla, lífæð samskipta. Njóttu þess að vera heiman. Heimavörn Securitas. Við þjónum ólíkum þörfum fyrirtækja á öllum sviðum. Tökum þátt í vexti þeirra og opnum dyr að hagkvæmu og vönduðu atvinnuhúsnæði. Við erum Reitir, fasteignafélag. Þú færð meira eða miklu meira. Þú færð 20% fleiri mínútur og SMS í farsíma þegar þú færð þig í nýtt Vodafone gull. Skráði í 1414 strax í dag. Vodafone. Velkomin í heim hátækni. Við bjóðum eitt besta úrval af sjónvörpum á landinu. Á tæknibloggin okkar færðu nýjustu tæknifréttirnar utan úr heimi. Við bjóðum frábært úrval af farsímum af öllum stærðum og gerðum. Komdu í hljómskálan í verslun okkar og upplifðu sannkallaða veislu fyrir skilningavitin og við erum líka sérfræðingar í hátölurum og mögnurum. Hátækni. Framtíðin er hjá okkur. Daga, nætur, vikur, mánuðir á Hamingju stundir, gleði, sorg og tár Áfram, áfram, feta lífið sinn veg Ekki til vera hreitt, stórk og sleg Tíminn fljótt og bátur minn skeg En börn mín En einn, meira í leiðinni Míla leggur metnað sinn í að vera ósýnileg. Strengir okkar tengjast þó öllum íslenskum heimilum beint eða óbeint með þjónustu við þá sem þjónusta þig. Sími, internet, sjónvarp, slökkvilið og slysavarnafélög eru meðal þeirra sem Míla kappkostar að bjóða fullkomnustu aðstöðu til fjarskipta á hverjum tíma. Míla. Lífæð samskipta.
Komið í sælir ávartu góðir og verið velkomin í fyrstu útsendingu Sport TV frá Pepsi Deild kvenna. Þetta sumarið fyrsta umferðina hefjast. Og það Stjarnan og Fylkir sem við ætlum að bjóða upp á hér í fyrstu útsendingunni, fyrstu umferðinni. Við ætlum að sýna vonandi yfir 30 leiki í sumar, þannig að áhorfendur ætti að fylgjast vel með hér á Sport TV. Dagskránni. Við erum komin með leiki fyrstu fjóru umferðina inn á síðunni hjá okkur eftir að ákveða svo framhaldið í samstarfi við KSÍ og Ríkisjónvarpið. En við förum hérna yfir lið stjörnunar í markinu nr. 12 Asli Tómsson. Aðri leikmenn fyrirliðin Gunnhildur Ísa Jónsdóttir nr. 5, nr. 7 Ásgerður Stefanía Baldursdóttir, 8 Soffía Arnþrúður Gunnarsdóttir, 9 Kristrún Kristjánsdóttir, 13 Kristín Edmonds, 14 Inga Birna Friðjónsdóttir, nr. 19 Anna Björk Kristjánsdóttir, 22 Eyrún Guðmundsdóttir, 28 Asli Bers og nr. 30 Írún Þorbjörg Aradóttir. Markvörður Fylkis er nr. 1 Björk Björnsdóttir, aðri leikmenn 5 Anna Björk Björnsdóttir, 7 Hrafnhildur Hekla Eiríksdóttir, 8 Heiða Dröfn Antonsdóttir, 9 Lovísa Sólveig Erlingsdóttir, nr. 11 Fjóla Sjalla, nr. 15 Eva Núra Abrahamsdóttir, 17 Rúna Sif Stefánsdóttir, 18 Kristrún Kristinsdóttir, nr. 20 fyrirgefið fyrirliðin Laufey Björnsdóttir og nr. 21 Hanna María Jónsdóttir. Nú allt að vera klárt, Guðrún Fema Ólafsdóttir, dæmir hennar leik, flautar til leiks, það Stjarnan í bláu búningunum heima stelpur sem að byrja. Og Fylkir fljótar að vinna boltan. Þetta eru liðin sem að höfnið í fjórða og fymta seti á síðustu leiktíð. En því spáð nú að Stjarnan verið það lið sem verið hvað líklegast til þess að rella Íslandsmeistari síðustu 5 ára Valstelpur. Þessu tíðumbili Stjarnan deildabikarmeistari, vann lengi byggar en vann val í úrslutum 2-1. Og en þessi lið áttustu mitt við 23. apríl í lengi byggarnum og þá sigraði Stjarnan 1-0 í hörkuleiki síðasta leik reilikennunar. Það er eins að Björk frá markísinu Stjarnan vinnuboltan. Nú vallar helmingi Fylkis. Inga Birna náði ekki að leggja boltan fyrir sig. Það verður, já, eins og segir liðin höfnuð í 4. og 5. seti síðustu tímabili. Stjarnan spáð öðru seti og sem Þór Káa af forðaðum mönnum félaga Pepsi-deildar kvenna. Og en Fylki spáð 6. seti. En lásum viðtal við landsliðsþjálfarann í morgun og það talaði um það að núna væri virkilega að segja það að það getur verið mörg óvænt úrslit þetta tímabilið í Pepsi-deild kvenna og við vonum það svo sannarlega. Og svo er fleiri lið sem geta strítt toppliðunum og nú Fylkir þar á meðal. En Stjarnan styrkti sig þó nokkuð fyrir þetta tímabil og lönduðu nýjum leikmann í gær, Akila Darsel Molón, landsliðskona frá Trinidad og Tobago sem leikmann Júrgården í Svíþjóð og var að reyna fyrir sér í Bandaríkjunum í vetur en fekk ekki samning í Boston. Hún ekki komið með leikheimild og var einhver byrðið á því, verður væntalega með í næstu umferð en ekki í dag. Já, maður spynna hérna frá marki Fylkis á íðagrenni gervigrasinu hér í Garðmannum. Já, Kristrún þarna öflug í skallanum á miðinni en boltinn út af. Fylkinn ekki alveg valda á boltanum og Stjörnu Selbur halda pressun ofalega en hérna, já. Þannig er Anna Björk Björnsdóttir
á ferðinni, hún er öflug ágætlega gert hjá henni en Rúna Sif nær ekki til boltans vel varist, eða hvað heiða á Rúna Sif núna reynir fyrirgjöfuna en hittir boltan greinlega ekki vel Það það hikið ekki við að henda sér renna sér á gerugræsunum og það gott, vel gert þarna í vörninni hjá Fylki og að reyna skipti yfir til hægri, gengur ekki en halda boltanum Laufey fyrirlið gerir það Þannig Sá við Fjólu Sjala gefa tilbaka, hún fætt 1993 uppalinn á Leikni kom til liðs við Fylki 2008 búin að vera sem sagt þrjú tímabil gríðalegt efni meina mörgum efnilegum stelpum sem við munum sjá í sumar þessari deild frábært upping starf sem við vera að vinna mjög víða í kvennafótboltanum hérna starfna við þá komum sér að fara í næg gengur ekki sterka fyrir þarna í Hjarta varnarinnar hjá Fylki en Sjarna vinnur boltan aftur Æsli ber sérna með boltan sendir átt að tegnum nærunum aftur og svo það skotið Já Fyrirliðin Gunnhildur Yrsa reyndi skotið að hafa framhjá en já getist tilraun hérna hjá Stjörnunni en hann engin stjörnustelpa til að taka við þessu og hann reynir fylgir langa sendingu á fín sending Rúna sem nær þessu og kemur boltanum fyrir hann rétt yfir þerslána aftur fyrir hóketist tilraun hefði hæglega geta dottið réttu með við slána og Atli Tómsson svona aðeins, svolítið glæðuraleg þarna þarna Kristrún finnur Rafnhildi hún leitir að önnu en Anna Björg nær ekki til boltans Þetta fer rólega stað en Stjarnan verið kannski yfir meira með boltan Já, fýtt bolti hérna á Gunnhildi Já, geta að spila hjá Stjörnunni geta komið boltanum fyrir núna eða hvað ég á, gera það Og það fyrsta markið? Nei, rétt, yfir markið og dauða færi. Já, þetta var aldeilis fín sókn hjá stjörnunni komist upp vinstri kantinn og inn í teginn. En skotið því miður fyrir stjörnuna rétt yfir og við hingrum því enn eftir fyrsta markinu markalaust í öllum leikjunum en það leikir dagsins eru Þór Káa IBVF, Valur Grindavík Breiðablik Þróttur og Afturölding KR við reynum að fylgjast með því með tíðundum þaðan nú reynum leikjunum segi ég
Já, missa boltan hérna út af. Stjarnan nú. Hann Anna Björg. Nei, nær ekki að leggja boltan fyrir sig. Nei, hættileg sending hérna út en vel gert hjá Eyrúnu Guðmundsdóttur. Hérna sendingu upp öllun og munaði litlu. Kristín Edmunds hérna nálægt í að sleppa inn fyrir hreinlega. Þetta sem að fylgir á Það var það stærðan enginn til að taka við þessum bolta Stjarnan svona með höll tök á þessa stundina. Reyna hérna langa sendingu upp. Á. Ingu Birnu. Rúna sé að hann stósaði treyðin hennar, ekki dæmt, hún áfram með boltan og já, vel gert hjá henni, þeir hérna upp, vinstri megin. Og hvað? Nei, kemur sendingun ekki. Tilþrifinga síður þó að þetta ekki gengið upp. Já, hérna, langa bolta áfram á Gunnhildi. Nú kemur boltanum ekki á samherja. Boltan, nær hún að halda honum inn á. Já, hún gerir það. Anna Björg með henni. Nei, vel gert. Já, Önnu Björg komst inn í þetta en sendingin aftur fram. Og stjarnan að eiga við þetta. Já, Sofía. Arthrúður sendir boltan tilbaka á Ashley Thompson. Finnir Sofía aftur. Anna Björg að reyna að pressa þeim stjarnan. Það að halda boltanum með það. Jú, fá yngasti hér. Sem sé ég öflu þarna að þalast fyrir þeim. Með það heiða dröf og finnur Kristrúnu. Æ, hún gefst ekki gegnum Eyrúnu og stjarnan. Það langur bolti, flottur bolti. Nei, aðeins og langur bolti á Asli Beit fyrir Kristrún Edmunds.
Vistu nú næðist lögsending frá henni, einhver miskilningur á milli milli þeirra Kristrúnar og Rúnu og aukaspyrna dæmt hér sem að stjarnan fær Eyrún Guðmundsdóttir ætlar að senda þetta inn á teginn sá hvað hann gerir 13 myndur það bara linar að leiknum Nei Gunnhildur náði að reka kollinn í þetta en boltinn lígur yfir alla samherja og anstæðinga og út af innkast Það smá góla hér Þannig að ságetu þó reyndar nokkuð koldu vorveðri í garðabænum. Myndurinn ætti ekki að hafa mikil áhrif á leikinn. Nei, dauðafæri og fyrsta markið komið. Já, frábælega gert Kristín Edmund skorað það eftir sendingu frá Asli Beitt. Náða losa boltan glæsilega á samherjan þarna yfir Björk í markinu. Fyrsta markið á 14. mínútu. 1-0 glæsileg byrjun hjá stjörnunni her líklegast fyrsta mark Íslandsmótsins Nei, IBF á búið að skora undan Já, IBF á komið yfir á móti Þór K á Akureyri nokkuð óvænt en annað mark Íslandsmótsins leið dagsins ljós hér á stjörnumvelli Kristín Edmunds skoraði það einn af nýju leikmönnum stjörnunar einkar vel að verki staðið ekki síst hjá Asli Beitts fara með honum sem að reyni nýju liði stjörnunar kom þessum bolta svona laglega á samara sinn glæsileg til þeirri og mark Ég vænti að þessu sjá slatta af mörgum í Pepsi-deldinni hér á Sport TV í sumar. Ekki spurning. Og hér var það fyrsta. Já, stjarnan með aukaspyrnu hér úti í vinstra megin. Þetta haglega skapa hættu. Nei, ekki góð sending. Hrafnhildur kemur þessu frá. Anna Björg í baráttunni. Barustum boltinn hinn og stjarnan vinnur hann. Inga Birna vildi fá langa bolta inn fyrir, fekk hann ekki, fær boltan núna í áttan til sinn, en bakgrinding og önnur aukaspyrna sem að stjarnan á að hættulegum stað. Já, stjarnan verið sterkar aðeins neyri 1-0 yfir. Þessu marki Kristina Edmunds á 14. mínútu. Það var það Kristrún með aukaspyrnuna og það skalla í hotspyrna sem að stelda hann á fyrsta hotspyrnuna í leiknum Já, 17. mínútu Hummur Kristrún aftur góð spyrna en vel gert líka hjá Björk Björnsdóttur í markinu Já,
komin annar bolti hérna inn á löngukastum og hingastum segjum og taka núna Anna með boltan út á fjólu og aukaspyrna sem að stjarnan á Kristrún sendir þetta bara inn í ein vítateig það engin pressa hjá fylkisliðinu og það hún kemur núna hann sleið hérna Mellingsplási en kemur boltanum ekki nógu vel frá sér Já, fínast að barata þarna nú efur núru en Guðrún fyrir maður dæmi raukaspyrn og gefið fyrsta gulaspjaldið það Eva Núra Abrahamsdóttir sem fær það á 19. Mínútu Já Við erum fem ekki alveg sátt við að framgöngu ef við núruð þarna. Boltin fyrir yfir Asley og koma fylkistelpur. Já, missaði boltan út af, sendi ekki aðeins og löng. Fyrir Rúnu Sif. Þetta fyrir yfir. Varna með fylkist svo hvað. Stjarnan boltanum aftur. Já, fylgir vinnur hann tilbaka á, geta sótt núna. Sótt rætt, rúna sig. Vinstra megin reynir fyrirgjöfuna. Færingkast. Laufey með... Hingast inn á teginn en þetta skoppar yfir Rúnu og í hendurnar á Asley Thompson. Thompson með margspjörnuna fylgir vinnur þetta en stjarnan tekur seinni boltan. Já, fín tilhjóri hérna hjá Sofíu. Arturúði ekki um boltanum á Samerja, vel gert. Inga Birna gerði vel að halda á svo lífi en missa svo boltan aftur fyrir endamörk margspyrna rétt rúmlega 20 mínútur liðnar stjarnan 1-0 yfir gegn Fylki í opnunarleik Pepsi deildar kvenna sumari 2011 Já Enn einn aukaspyrnan sem að stjarnan fær. Hvað ætlar Sofía Arturúður að gera í Nei, það gekk ekki upp. Það Eyrún með sendingunum teginn, vel gert. Dauðafæri eða hvað? Já, 2-0. Nei, rangstaða það, Asley Bates kom boltanum í netið. Inga Birna með flotta sendingu en það voru tvær þarna fyrir innan. Lítið við þess að segja, hár réttu dómur, en hvað gera þær hér? Rétt sleppa með skrekkin. Já, þetta var klaufalegt hjá Hönnumaríu. Björk Björstóttir bjargaði fyrir það sínum þarna.
hann reynir fylgir að sækja hratt en Anna Björg er óttalega einmanna þarna í alltaf boltan þetta stjarnan verið mikið mjög sterkari hér mjög upp af vei já, það rúnar sér boltan nei, vel varist þarna hjá Eirunu, er mælt þannig Arturður að alltaf boltan en Lovísa Solveig kemur í sín kast Já, Fylgir skallar þetta frá og stjarnan fara aftur innkast. Og mála hotspilna, pressan öflug hjá stjörnunni. Það innkast er það. Já, sendinginni þegar ekki nógu góð Sólveig kemur þessu frá en ekki langt Bara Arturður Nei Vilgir nær boltanum Búin að losa pressuna Sofía Arþrúður hérna duglega á miðunni Sættu þess að stjarnan heldur boltanum Inga Birna, ekki brotið henni, fellur, ekki dæmt Stjarnan vinnur boltan strax aftur Hann undir pressun er að losa boltan En vinnur stjarnan strax aftur Það hérna þar Anna Björga alltaf boltan Já, vinnur hann vel gert hjá henni og svo tekið niður eða hvað bara farið í boltan hann að fylgir á innkastið stuðinu sem fylgir hér í stúkunni vilja hafa aukaspilnu Já, þetta aðeins og langt í burtu til þessi tristir mig til þessi dæmi hvort hann tekið boltan eða manninn Líklega boltinn, segjum það Já, Anna Björg, hotspilna. Já, það fyrir hún að sér. Hún þetta hotna hann að herra með hinn. Það að snúa þetta innan markinu. Fínasti bolti Anna Björg neð til hans en kemur skallanum ekki átt að markiða til samverja á Ætli Tómsson. Hér þetta upp á lokum. Erum með langa bolti upp, gekk ekki og svo er að löng sendi ekki hér í Þýsmannsland Já, stjörnustelpur eru hugrakkar, það er spila bara úr eftirstu vílunu það gaman að sjá það það að reyna að spila fótball og gera það ágætlega og hérna er hún er innfyrir eða hvað Inga Birna í færið en reyndi að finna Kristínu Edmunds sendingin aðeins og föstur hana og boltinn aftur fyrir endamörk margspilna fínsta tilraun gjósubustaðu þegar en Inga Birna lagði upp marki fyrir Ásli Ber sem var reyndar dæmt af hérna á hann Inga Birna kemur af vinstri kantinum, leysir hérna yfir til hægri og skapar rusla, þetta velgert í stjörnunni Það var einhvern sem að fylgir á. Aftur fær fylgir einhvern. Anna Björg.
Laufey og hérna hendur einhvern inn fyrir Fjóla hann ekki til boltast, nei hann á að skila þessu út af stjarnan og það markspyrna ekki frábær markspyrna en stjarnan að enga sér í boltanum og þá hérna aukaspyrna á miðlunni út í vinstra megin þá senda langan bolta fram ætlaði Kristínu Edmonds hún nær boltanum Ekki að láta þetta fara aftur fyrir, þá, Kloppi, velgert hjá henni en það hreinsa frá. Sýnst að vera Laufey Björnsdóttir sem gerir það. Nei, var mættilega Hrafnhildur Hekla, skiptir ekki öllu máli. Þá sendi ekki hérna út til vinstriðin. Hristur hún náði að skalla þetta frá. Stjarnan áfram með boltan. Þannig að fylgist við þeir nokkuð framalega. Reyna að pressa. Hansley og Inga Birna. Já, Heiða þarna sínum milliðin. Heiða þarf að vann boltan á miðunni. Þannig að Fjóla og Lóvisa í bakgrunum Hrafnhildur. Með langa boltu upp, þarna engin Fjóla og dóttin tilbaka bauð sig með eigin vallar helmingi og sendi ekki því og löng fyrir hana Já, Anna Björg hversu langt kemst hún heið tapa boltanum velgert hjá Kristín Edmund sjálpaði vann vel tilbaka þarna þátti þess að fylgir náðu ekki gera sér matu þessu Já, Eyrún með langabolta fram og hvað þetta ágætlega varist hjá Fylki og en reynaður langabolta en Rúna Sif reynir ekki sem elta þetta Já Já, hérna nær fjóla sjála boltanum Helgert hjá henni, nei, Rúna náði ekki að leggja þetta fyrir sig. Inga Birna Asley og Gunnhildur. Inga Birna þarna, Kristín Edmunds á fjárstönginni. Leitar hún að henni eða hvað? Já, fyrirgefin, nei. Gekk ekki Kristrún náði að fælast fyrir þessu og kemst fylgir aftur fyrir boltan. Fleiri leikmenn. Gera stjörnum þetta hjá fram munarveðara. Ná, bolti ætlaði Kristín Edmunds aðeins og langur. Þetta stjörn sem að stjörnum á hann veginn vallar helmingi. Stjarnan þar svo auka spilnu spilar úr henni þetta nefnir til hægri og svo langabolti fram já, Kristján Edmunds snar til hans þetta Gunnhildur fín sendingin fyrir nei nú finnst að koma þess að frá Inga Birna með svo skotið Eða sendingu þetta átt að sjá því hvort þetta fer allt eint aftur fyrir, þannig að það skiptir ekki öllu máli. Enginn hætti að því. Já, stjarnan áfram sterkar aðalinn í þessum leik.
líklegri til þess að bæta við öðru marki heldur en Fylkir að jafna þessa stundina en þá skulum við ekki afskrifa skyndisóknir Fylkis. Það eru með leikmenn sem geta hæglega sett hann. Já, þetta hendi á Kristín Edmunds. Spurning hvort að Fylkir komið þessu núna inn í teginn. Það var í aukaspunum hættunum stað hjá kallarliði Fylkis. Já, ákvæti spolti en velvakandi í markinu Asli Tómsson og samanskapi vantaði að einhver fylgistelpa gerði árás á boltan þarna. Þannig að fín spilna til einskis. Gert þarna hjá Sörninshelpum, halda boltanum vel, Áskerður, Kristín Edmunds og Gunnhildur Rísa, hún reynir skotið, það fréttir hann hjá. Já, ágæti sóknin upp, vinstra megin. Boltinn aftur fyrir endamörk hótspyrna. Hótspyrna að marki Fylkis. Hínist Kristín Edmunds ætlaði að taka hana sjálf. Markaskorarinn Asley býði sig, nei, sendi ekki inn í átta þvögunni. Verðnar að skalla þetta frá. Já, hérna Anna Björg með alveg til boltast, nei. Það Eyrún Guðmundsdóttir sem gerir það, Anna nær hún og svo. En ekki sama hætta. Og Stjarnan fær vinnu boltan aftur nokkuð auðveldlega. Tíðindi af öðrum öllum eru þau að IBVF er komið í 2-0. Á Akureyri gegn Þór Káa. Það er sagt áhugaverð tíðindi. Þórhildur Ólafsdóttir skoraði á þriðju mínútu og Vesna Smilíkjóvits á þeirri 21. Já. Annars það ekki verið skorað Valur Grindavík 0-0, Breiðablik Þróttur 0-0 og Afturlending KR 0-0. Sjálfsögðu Stjarnan 1, Fylki 0. Stjarnan vingast hérna. Fylkir Það sem ég vallar helmingi fá annað hegi erfileikum með að ná tökum á boltanum. Það sem yngast á eigin vallar helmingi. Þetta er Nönnu Björg og Stjarnan vinna boltan. Það var vel gert hjá Kristín og Kristjánsdóttur með hægri bakverðinum. Meira Eyrún. Það yngar virðina skallar þetta tilbaka. Aðan svo langt og innkast sem að Fylkir á. Hljótar að taka það Anna Björg.
Já, Laufey leitar hérna Efinúru. Hún hafi kaplabið við Kristrúnu og Kristrún nær að skila boltanum út af. Já, farið að stýttast í hann og nefndan hér á þessum fyrir hálfleik. Það er Ásleif Tómsson er náttið að koma sér í vandræði, pressan hérna hjá Önnu Björg, en vel gert hjá Ásleif. Hér er Ásleif Bers og ekki brotið henni, Fylki vinnur boltan. Fjóla og Eva Núra hérna, nei, sendingin allt og lung. Ásleif Tómsson kemur þessi leik, finnur Írunni Þorbjörgu Aradóttur. Við finnum hérna Áskeiði. Hér hún aftur. Anna Björk. Það það, Sofía og Kristrún. Kristrún með langa bolta, ætluður í Kristrún Edmunds, en Fylkir kemur í sín kast. Sérfnum. Spilir hérna tilbaka. Það að reyna að finna gutt á vörn Fylkis. Það gengur erfilega. Það á Laufey. Og Kristrún Kristinsdóttir. Já, hingað sem að Fylkir á. Já, vel gert hérna hjá Fjólu. Mætti hérna til að hjálpa til. Vann boltan á Ásleif. Já, ekki gott útspark. Sofía tekur á sprettin. Kominn inn í teginn með fyrirgjöfinu eða hvað, nei. Nú að fæla styrir þessu og boltinn í hotn. Hvort að Kristín Edmunds komið þessu samerja ágæti spyrnur hjá henni, já góð, henni aftur í þöguna en Björk er vel að kýla bolta frá ekki með Kristín fína spyrnur þessu stelpa já, Björkir kemur þessu frá og hennar Fjóla ekki sattu í sig, missi boltan út af Heiða Dröfn vinnur hérna skallaðin við og Anna Björg það er hún undan að vaxin hann í bakverjunum og finnur Ásleif einu sem oftar þá spilaðar úr þessu Ætlaði að spila, er hún nærðið þessu bolta? Nei, misti hann aðeins frá sér. Út af innkast. Kristrún með innkastið. Fjóla. Kemst ekki í gegn. Heiða Dröfn, vinnur boltan. Kristján er að skalla þetta frá Áskeiður en Lóvisa Solveig mætur boltan rúll út af og stjarnan á innkastið og nú er innkastið Fylkir á og annað já, boltið mikið út af þessu stundina fara aðeins upp völlinn og koma sér í betur stöðu Hanna Björg, Fjóla Þéttu pakkin hérna fyrir hjá stjörnunni þetta er erfitt að koma boltana þarna í gegn
einhverju sem vildi fá hendi hérna úr stúkunni. Já, hér það með sendingan upp í upp á kantinn. Eva tendbrotleg. Setti hausinn vantalega og neðarlega þarna matið aðstofadómar hans. Eða nota hendurnar. Líklega kannski hún hafi nota hendurnar. Já. Gunnhildur Risa fyrirliði stjörnunar. Vann boltan þarna. Gerði þetta vel Kristín Edmunds. Nei. Fengið þarna högg á ökklann. Nei, nei, þú ekki þannig. Það boltan bara. Já, hann þarf maður vel að henni. Fylgist þær burskilinlega. Hjólaði með sendinguna fram á Önnubjörg. Áskerðu vinnuboltan. Kristrún og Sofía. Sendinguna á Næsli Bersen. Aðeins og löng. Björg Björstóttir fær boltan í markinu ein mínúta eftir að venjulegu leiktíma. Staðan 1-0. Fylkistelpur öllu ákveðnar hér síðustu mínútur heldur en að voru fara mann af hálfleiknum og það er staðist að jafna þetta hérna fyrir hálfleik. Breiðablík komið yfir móti Þrótti, Þórdís Rönn Sigfúsdóttir skoraði þar. Já, það er ágætlega stað hér, fyrstu deild kvenna, komin fjögumörk í þetta í leikina 5. Já, þá við leikti minn liðin. Guðrúnu, við mögum fara að leiðast þetta en þá 10 sekundur eftir að valla klukkunni. Ég reiknum með að hún hafi farið nokkur sekundum og sendast að leiklegaðast 10. Þegar búið að flauta til hálfleik, staðan 1-0. Stjörnunni vil, Kristín Edmunds skoraði markið á 14. mínútu. Við förum í auglýsingar og komið setni hálfleikinn eftir þegar 13-14 mínútur. Boltinn í beinni á Sport TV. Boltinn í beinni á sporttv.is með Mílu. Míla. Lífæð samskipta. Njóttu þess að vera að heiman. Heimavörn Securitas. Við þjónum ólíkum þörfum fyrirtækja á öllum sviðum, tökum þátt í vexti þeirra og opnum dyr að hagkvæmu og vönduðu atvinnuhúsnæði. Við erum Reitir, fasteignafélag. You got the love.
færðu meira, meira eða miklu meira. Þú fær 20% fleiri mínútur og SMS í farsíma þegar þú færir þig í nýtt Vodafone gull. Skráði í 1414 strax í dag. Vodafone. Velkomin í heim hátækni. Við bjóðum eitt besta úrval af sjónvörpum á landinu. Á tæknibloggin okkar færðu nýjustu tæknifréttirnar utan úr heimi. Við bjóðum frábært úrval af farsímum af öllum stærðum og gerðum. Komdu í hljómskálan í verslun okkar og upplifðu sannkallaða veislu fyrir skilningavitin og við erum líka sérfræðingar í hátölurum og mögnurum. Hátækni. Framtíðin hjá okkur. Dagar, nætur, vikur, mánuðir á Hamingju stundir, gleði, sorg og tár Áfram, áfram, feta lífið sinn veg Ekki til vera hlut, stórk og sleg Tíminn fljótt og bátur minn skeg En börn mín En einn, meira í leiðinni Míla leggur metnað sinn í að vera ósýnileg. Strengir okkar tengjast þó öllum íslenskum heimilum beint eða óbeint með þjónustu við þá sem þjónusta þig. Sími, internet, sjónvarp, slökkvilið og slysavarnafélög eru meðal þeirra sem Míla kappkostar að bjóða fullkomnustu aðstöðu til fjarskipta á hverjum tíma. Míla, lífæð samskipta.